air. Bentar lagi teman-teman mau matang. Enak baunya ya. Ya, kita mangkokin, kita coba dulu. Kita satu-satu ya. Bayamnya lihat, aku tadi udah nyicipin, tapi enak. Kita masak sosis yuk. Ini sosis. Korek ya. Wah, sebentar lagi teman-teman ini lihat. Habisnya kita ke piring yuk. Kayaknya enak deh teman-teman. Sekarang aku mau bikin nasi goreng. Ini nasinya dan ini kecapnya. Yuk, let's go. Panas banget. Nasinya banyak banget ya teman-teman. Kita geseng-geseng dulu ya. Ini dia kecapnya. Kecapnya jadi nanti kita tambah lagi ya. Wah, aromanya bau enak, baunya enak. Dari kotor. Teman-teman, kita pakai sayuran yuk. Let's go. Ini sayuran. Cukup aja ya. Kita kalau mau masak itu nasi goreng, ada ya, secukupnya saja satu. Tapi biar enak ya, kita pakai garam dulu ya. Ini sekarang nasi gorengnya kita masukin ke piring.
aja, sekarang kita cobain sayurnya. Teman, udah dulu ya, masakannya sudah habis. Jangan lupa like, comment, and